Hongkaham jotono norok naitung di an video no tamkang first time video sakmani kaham ke video rok khaina ringyak naithoktung naithikyattung norok an video no naidi tamkang tini kaisa norok no labar buphang se phunuk na thangai tongo tabo labar klaimani jora ang obo labar ramani naidi obo salsani ekdin rairmani labar obo mala kuplung khano dut phayo korbo pungtutui buphang ta sutorya chikon sasano ko orbo naidi orbo mala pungjak ko orbo naidi labar dut bhaike phai tak to blai krai mani jora happen se dut markhano phayo norok nai di orbo hino ko naidi orbo hino mala kuplung naidi obo khe buphang se berak wakjak korba hino mala kuplung ko naidi ko orbo mala kuplung khajak nokte bo nugi mannai ko orbo pungjak dut korba hino bahke rakhangke dut phai norok na ang ramabo phunuk nai norok ani video no sorphlaiyawi naitong di bahke rakhangke dut man tei buphang rok naithok ke rajagui thang aborok nongno ang phunukgano norok naitong di ani video no sorphlaiyawi hambai.